Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Boóut mac óiye dhemakor mazé ekkán sual gurafira gorér. Sóiyi mouka yó nofair, ar behétor manúic yó nofair buzáibolla bóli. Aziya onorá tamám Ruáingga báiyaindór muúntu aññí ekkán sual goríbolla bóli sair, báfi sindi saiyóre onorá sualor juab diba. Ruáingga itihás. Ruáingga itihás zodi zainto mone hoilé, tuáñttún cúrut foijjonto zaa foribó. Cúru foríkkar thaimor lóta tuáñttú tamám cisoré buzíyore aa foribó. Kiyólla duniyar mazé mootore biccác nái. Aññí uggúa de asé kitab leikkílam, foríkkar thaimor lóta dóriyoré 2022 foijjonto. Eçé bútore zedún néki Ruáinggar dormiyanor mazé mamela óiye, iínoré háilait goríyoré uggúa kitab sábaiyóre laikkí de asé nizor fuain cúaindólla. Nize mori zailé giyó, nizor fuain cúainde koumor hákikotor buzí fare fán. Te sual óiye de, foríkkar thaimor lóta dóriyoré 2025 foijjonto, eçé bútore Arkan State mazé zedún néki Bormar egenst guruf ókkol tíya goráiye, íbar asóli lidar ar guruf iínor asóli moksód ki? Onorá zodi hoói nofaró de óite gilé, forálika murubbi mojlisor mazé bocíyoré sual iín fusár goríyo. Foríkkar thaimor lóta dóriyoré 2025 foijjonto, zedún néki Bormar egenstor mazé Ruáingga lidar ókkol, Ruáingga oganaizécon ókkol, guruf ókkol Arkan State mazé óiye, iínoré banaiyé de honnúa, iínor mein saportar honnúa? Yián zani faronnán zoruri. Tuñí zodi yián zani farilé Ruáinggar hákikot, tuáñttú aziya Bangladecór mazé aiyóre kiyólla zindigi gorá forer, tuñí yián cóñçor mazé buzí faribá. Bangladecóttun Pakistan azad óilota, Hasina Begomor baf Cék Mujibur Rahmanor ekkán moksód accíl de, Arkanoré guñça kobza gorón, Bormar hókumottú loi félaiyoré Bangladecór hékule banon. Moksód ibá loi Bangladec hókumote dhoilla bodhoilla Ruáinggar bútore Arkan Stateor mazé guruf ókkol tíya goráiye de asé. Hodún gurufe Bangladecór modot loi Bormar loiyóre fait goijjé de asé, ziti nofaré. Ar hodún gurufe Bormar Bangladecór hákikotoré buzí fariyóre, Bangladecór hákikotoré buzí fariyóre de asé Bormar hókumot loi sarenthar ói giyé de asé. Kiyólla Bangladecóttu eddúr taakot nái de keén Bormar loiyóre larái gorí Arkanor baabute hásil gorón. Yián muckilor dá no, namumkin. Yián sual ya kiyólla gorídde hoói faron onoráttun. Zibá néki Ruáingga neta Ataullah Jununi. Ataullah Jununiré dóri félaiyoré Bangladecór hókumotor torfóttun boyan diyé de, Ataullahre dóijje de Bangladecór hodún kaida kanunor hélaf ham goijjé de híyanolla bóli. Honó Ruáinggar mamela loiyóre no, Bangladecór hodún mamelat macararoré, hodún de asé Bangladecí hókumoti propertire de asé kanuni hélaf gorónor zoriya Ataullahre dóijje de. Héen hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun statement diyé, añára yó tuñí buzó de zubanor mazé tuáñre buzái di di asé. Te goto háliya, zennán néki uggúa Bangladecór uggúa de asé, sobse boro uggúa armir torfóttun de asé statement fúnilam, ziyán néki onorá añár TikTokor mazé deikkó. Yiánor mazé íbaye hoódde, zedún néki Ataullahর guruf ókkol asé, Abu Ammar Jununir guruf ókkol asé, itará beggúnoré de asé Bangladecór hókumote dóri felibó. Kiyólla? Yar age kiyólla no dóre? Te Bangladecór hókumote Ataullahre dóijje de hotá mozin tóile Ruáinggar mamela loiyóre. Bangladecór mamela loi no, kiyólla manúic íbar hotá loi buzái giyé de. Te íbaye ki hoiyé? Zedún néki Ataullahর guruf ókkol asé, beggúnoré dóri felibó. Te Bangladecór mazé de aró guruf ókkol asé. Kemor mazé de aró guruf ókkol asé, iínor baabute kiyólla hotá no hoór? Yián tuáñttú dhemakor mazé buzí fara foribó. Atawalla guruf baade, Abu Ammar Jununi guruf baade, kemor mazé aró 10-15 wa guruf ókkol asé. Bangladecór hókumote taráre kiyólla nodórer? Yián tuñí dhemak mari báfi só, arekkán mesal. Yián tuñí Bormar hókumote militarir torfóttu ki hoiyé, Abu Ammar Jununir hañsé mesej de feçail de, tuáñra militari loi miliyóre de asé, Bormar Mok loiyóre de asé, fait goró. Tuáñrar hók tuáñra loógoi. Yiánor mazé Ataulla yó de asé egri óiye. Ataullar bout manúic ó de asé militarir fúañti miliyóre Mok loiyóre larái goijjíl de asé. Nái de no. Te ar uggwá guruf, zibá niki Bangladecór mazé asé, ítara ki goijjé? Tuáñra Mok loiyóre sapot goríyoré, Arkan Armi loi miliyóre, militariré mariyóre, tuáñrar dec tuáñra azad goró. Mok loiyóre, Arkan Armi loiyóre, ar mala Bangladecór mazé areggwá guruf asé de, ki bóle, har guruf buli hoó, nam ódde no Arusu Marusu buli hoó, Dhoilla Badhoilla hoó de asé, ibá har guruf de hoó no farir. Te hítara ki goijjé, Ataullaye ki goijjé, militari loi camil óiyoré de asé, Arkanoré azad, Mogottún azad goríbolla buli kucíc goijjé. Te areggwá Ruáingga partiye ki goijjé, Ruáingga hodúnoré de asé Mok partiré diyé, Arkan loiyoré giya, Arkan Armi loi miliyóre militari loi larái goríbolla buli. Tuñí diín yián fuainore fuain báfi sailé buzí faribá. Te hédin na uggwá Bangladecór mazé ar Bormar mazé uggwá miting óiye de, ibár mazé Bormar mazé Arkanor mazé hoiyé de, Mok partiye, añárar manúic ókkol fúrai zargói, tuáñra de asé juan fuain ókkol do, añára militari loi larái goríyo de asé, Arkanoré azad gorí faribán. Héndilla miting de asé, Bangladecór Ruáingga kemor mazé óiye senabahinir torfóttu. Héçe yó hoiyé de senabahiniye, tuáñra de asé, 18 bosóror uore, 35 bosóror, 40 bosóror nise zedún niki fuain ókkol asé, onora de asé añtiyaror training do, añára tuáñrare training diyum, tuáñra de asé Mok bagir fúañti miliyóre, tuáñra de asé, tuáñra Arkanoré tuáñra azad goró. Dhemak gorí cúndor gorí diyanor sáte fúinno no, honor hodún hotáre de asé kúlamela gorí fúa no za. Cóorar mazé buzí faribá. Yar age Ataulla de asé Bangladecór politicsore buzí no fare, añár uggwá moncá loi báfi de añí. Te ziyóttor mazé Bangladecór hákikotore buzí faijjé, Bangladecór moksód ki de yián buzí faijjé, te Ataullaye ziyóttor mazé Mogor hélaf giyé, Bangladecór hókumote taré dóri félaiye. Te hédin na militari ókkole boyan dedde Bangladecór, zedún niki Ataulla Jununir manúic ókkol asé, beggúnore dóri gola félaiyum. Héen aró boyan der. Tuáñra social media mazé deikkó de asé. Te yiánor moksód ki hoiba na tuáñra? Ataullar zibá niki moksód accíl, koumore decór mazé loizon. Te Arkan giya zibá niki areggwá guruf asé, híbar moksód accíl de Arkanore de asé borbad gorón, Mok loi miliyóre de asé Bormar hókumot loi larái gorón, lastottu de asé Bangladecór mazé Arkan de asé camil gorón, híyanor mazé Mok partir hókumotore de asé buwa gorai don. Yián Bangladecór master plan. Ruáingga duk fadde kiyólla hoór né, nizor akolore estemal gorí no zanor zoriya. Tuáñra taijjó de Bangladece tuáñrare bicí rahámot gorí buli taijjó. Bangladecór hákikot ze no zane, te aijjó maar feçor bútore. Añára Bangladecór politics loiyóre kélai aiccí de fuain. 2017 lóti dóriyoré social media mazé góli saiyó, ziín niki añára statement ókkol tuillí. Iín zodi foríle tuñí Bangladecór hákikotor buzí faribá. Hodún bái ainde de asé sual gorédde, Arkan Army loi kiyólla de asé, Bandorbonor mazé senabahini loiyóre de asé, fúañti mela gorér, fúañti hána hár, ar Arkan Army re kiyólla de asé, eçé faní Bangladecór mazé faní kélar mazé invite goijjé, Bangladece endilla kiyólla goijjé, Arkan giya de asé Moge de asé, Musolmanore mari félaidde no né, tar baabujúd de asé, Bangladece de asé, tarare de asé modot gorér. Tuñí híyan bekuf de héndilla sual goródde tuñí. Bangladece banaiyé de Arkan Army re moksód loiyóre. Ruáingga lidar ókkole banaiyé de Bangladece moksód loiyóre. Tuñí cótor mazé buzí faro, o nizor dhemakore kúlo, hákikotore buzó, nizor iman o nizor decóre basaibólla buli kucíc goró. Zodi faro de óti gele behétor óibo.